Unboxing del perfume Cicra de Lattafa. Este perfume es de la línea Niche Emirati y es un perfume que se lanzó en el 2023. Su ficha nos dice que este es un perfume unisex, que es un perfume cálido, especiado, dulce, avainillado, lactónico, y es un perfume que está inspirado en el Angel Share. Así que vamos a abrirlo y vamos a ver qué tal es este perfume. Le retiré el celofán y mientras lo voy abriendo te voy contando sus notas. Es un perfume que tiene coñac, canela, abatonca, musgo de roble, praliné, vainilla y sándalo. Así que vamos a ver. Uy, mirá, tiene la tarjetita acá hermosa de Niche Emirati Perfumes con todos los perfumes de esta línea. Y vamos a sacarlo de acá adentro porque es majestuosa la presentación. A ver, no. Mirá lo que es. Esto se abre acá y mira lo que es esto. No. No. Momento. Con mucho cuidado lo levanto porque tengo miedo de que se me caiga. Voy a sacarlo de acá adentro. Mira lo que es esta presentación. Bueno, muy hermosa. Vamos a ver cómo es la fragancia, ¿sí? Dejamos que seque el atomizador re de 10. Igual que la presentación. Un 1000. No, es espectacular este perfume, por favor. ¿Por qué no lo abrí antes? Sinceramente, acá lo que tenés es un perfume seductor, atractivo. Un perfume que llama la atención. Qué rico, por favor. Esa salida de coñac es espectacular. La verdad que... no, estoy sin palabras. Sinceramente estoy sin palabras porque no esperaba sorprenderme de esta manera. Tiene un dulzor, pero exquisito, exquisito. Qué rico, lo voy a sumar a mi colección de perfumes, lo voy a estar usando obviamente todo el otoño, todo el invierno porque es un perfume que es full para climas fríos. No, lo amo. Todavía no lo usé y ya lo estoy amando porque es esa vainilla que a mí me encanta, una vainilla seductora, me encanta. Si te gusta la línea Camra, este te va a gustar, yo creo que es una versión mejorada y dicen que este perfume dura 10 horas aproximadamente, ya lo vamos a estar probando. Contame si lo conoces y qué te pareció. Si te gustó el contenido te invito a que dejes un like, también te invito a que te sumes a esta hermosa comunidad y nos vemos en un próximo video. Chau chau.